So all of these, wi go expand. A si Voices Online sɛf de esan. Good afternoon, everybody. My name is Julian Koma from Sierra Leone Broadcasting Corporation. Now, I'm glad that the first set of questions centered around the preferred topic. But as journalists, our jobs are to relay the questions of people. On several programs that we've had, the Good Morning Sierra Leone, the Podium, questions have been posited. And I think it's our duty as newsmen to bring those questions to you people. Even if it's not answered 100%, but those questions have to be presented to you. Now, this is a two-tier question. At one of our programs, this question was asked. It says, "Do you think the APC executive and its members are presenting a united front right now?" Reason I ask is because one of the main bone of contention between APC and ECSL is the provision of disaggregated result. Now, on a recent program, a known APC member openly said that it has not been the mandate of ECSL to release disaggregated result. It has only happened once, and that one time was a mistake. It hasn't happened never before. And quite recently, we saw that the ECSL commissioner said that it is not in their mandate. Now, the second question this person said under the comment section was, the list of recommendation that the tripartite committee came out with, does it mandate the ECSL to provide disaggregated result for future elections? Now, these questions are really important, and even if you give 50% of a reply, it will be really, really appreciated. Thank you. Really, you were not here when I was making my submission, but thank you. Thank you. Thank you very much. Mi nem na Ahmed Y. Touray. A de ripɔt fɔ Galaxy Radio ɛn di upcoming Cair Times newspaper. Dis kwɛstyɔn de go fɔ yu, Honorable Aaron Haruna Koroma. Honestly speaking, it's sad. It's really sad. Bɔt i fayn egen we di pipul ɔf dis kɔntri, dɛn rili de luk fɔwad yu, APC, fɔ ridim dis kɔntri. It's sad in the sense that fɔ lɛ sɔmbɔdi go bay top up, more especially wi gɛt prepaid, we yu dɔn go put dis top up, di tariff, yu no, di layt nɔ de, which is very, very sad. But I really appreciate this platform and call on you, leader of opposition and parliament, Abdul Kargbo, Honorable, let this platform continue and even stage am na television. More especially this issue of electricity we de tɔk abawt. Bifo naw, wi yus fɔ gɛt interrupted electricity, but currently, wi de in a total blackout. A jɔs want fɔ riples mi kwɛstyɔn, di wan we gɛt fɔ du wit di Sec-Gen ask. So yu, Honorable Aaron Haruna Koroma, yu tɔk abawt alteration. Wetin una dɔn du as parliament or as members of parliament from the opposition side, lɛk a se, pipul dɛn rili nid una fɔ ridim wi na dis bondage. From the start of the alteration, we dɛn pipul ya alterate di tariff, wetin una dɔn du fɔ kɔl di Ministry of Energy fɔ mek shɔ se dɛn nɔ alterate di tariff as to usay naw wi de into dis higher tariff na dis kɔntri we de kil wi. Yu de put am ɔp na yu krɛdit, a min na yu mita, yu nɔ gɛt layt. A want fɔ tɛnk yu very much. Oke. Oke. Mi na Arnold Felix Elba. Mi kwɛstyɔn bes ɔn di tariff. Honorable Aaron mek mɛnshɔn abawt tariff. Jɔs want fɔ kɔmpia di tariff na Salon to ɔda Afrikan kɔntri dɛn. Wetin yu se abawt am? Aw yu go kɔmpia di tariff na Salon to ɔda Afrikan kɔntri dɛn? Thank you very much, Abubakar Kargbo. A jɔs wan aks a simpul kwɛstyɔn we di panɛlist dɛn fɔ ɛp mi, plis. In the first place, Kanja Sesay was the energy minister. I rizayn, as dɛn se, i bin de gɛt blakawt. Naw, Maada Bio is the minister of energy. Wi stil de gɛt blakawt. Where lies the problem? So my name is Mohammed Bakarr Kamara. I work for AYV Television. My name is Mohammed Bakarr Kamara. I work for AYV Television. Quick one here. So my question has to do with, yeah. Can we listen, please? Thank you. You go ahead, sir. So, you have highlighted a lot of concerns ranging from electricity, the increase in electricity, but I don't know, perhaps you have pinpointed it. What are some of the things that you will be done differently if you are in this position, if you are in governance now? And another thing has to do with Honorable Aaron. You do mention about the increase of electricity tariff, but where are we getting it from? And what are some of the strategy can be set in place to address some of these challenging concerns during this moment? And ladies and gentlemen, please, ɛni pɔsin we gɛt ɛni ɔda kwɛstyɔn, yu kin rayt am na pepa, yu gi mi. Wi go tek not ɔf am, ɛn wi want fɔ assure una se wi go rispɔnd, wi go ansa afta we di panɛlist dɛn dɔn ansa to dis. Di National Publicity Secretary go anawns wetin go bi di nɛks stɛp. We're happy for you and God bless you all. Over to you, sir. Thank you very much. Before I hand over to the panelists dɛn, a wan tɔk bɔt dis disaggregated data tin we ɛvribɔdi de kip de mek as if na kraym fɔ lɛ APC dimand fɔ gɛt am. Mebi yu we se i nɔ ɛva apin bifo bikɔs mebi di nid nɔ ɛva arayz fɔ mek dɛn aks fɔ am di we we wi dɔn aks fɔ am. Bɔt dɛn ɔlwez de gi. Dɛn ɔlwez de prodyus am. Bɔt lɛ wi ivin se dat dɛn sɔpoz fɔ ɔlso gazɛt am. Bɔt yu si di gazɛt rizɔlt up to this moment. So lɛ wi ɔlso nɔ fɔgɛt dat di lɔ na dis kɔntri gi wi di rayt as sitizins fɔ aksɛs infɔmeshɔn we wi want am ɔnda di Freedom of Information Act. I de, na lɔ. So if sitizins dɛn aks fɔ infɔmeshɔn frɔm pɔblik ɔfis, wi bawnd fɔ gɛt am. Ɛn da mɛtɔd, sɔmbɔdi dɔn yuz am, i rayt ECSL. Fɔ bi sikrit. Fɔ pɔblish rizɔlt nɔ sɔpoz fɔ bi sikrit. Fɔ mek di rizɔlt avelebul nɔ sɔpoz fɔ bi sikrit. So wetin so secretive about having access to disaggregated data? I nɔ sɔpoz fɔ bi. So lɛ wi bi klia ɔn da wan de. Wi bawnd, na wi rayt fɔ aks fɔ am. Wi nid am fɔ ɛnshɔ se wi vɛrifay di ilɛkshɔn rizɔlt we wi dɔn chalenj, we wi nɔ gri wit repeatedly. Ɛn if dɛn so kɔnfidɛnt se di rizɔlt we dɛn anawns kɔrɛkt, lɛ dɛn mek di data avelebul to wi, plain and simple. Okay, I'm sure you can speak English very well, and also you can speak Creole very well. And we started the proceedings in Creole, and that has been the medium of communication, so that I think we will respond in Creole. And I think you will appreciate that. Yu tɔk bɔt yuniti. Dat na di fɔs kwɛstyɔn. Yu se di pati, you know, there is disunity and all the rest of it. There is no disunity in the party. There is no disunity in the party. But that is not to say I nɔ tek cognizance of the question, bikɔs dis na sɔntin we yu re-echo a sentiment we a good number of pipul dɛn dɔn trumpet all along. Nɔto so? Na yu re-echo. In any society, any institution, wi gɛt differences. We can get a different opinion in addressing matters. The fact that you get different opinion in addressing matters does not mean that there is disunity. Otherwise, you can say there is disunity in the American government, there is disunity in the British government, there is disunity all over every other institution. Because that is how you engage, to share ideas, to challenge each other. Fɔ mek una no se, this is my position and that is your position. But at the end of the day, we look at the position that is more clear and good for the party, we'll take that position. And sometimes it need not necessarily mean that the particular person position is the best. Maybe we can move and meet at the middle of the road policy. Sometimes, in most cases, we na di best policy, so that we're able to move forward. So the party is also an institution where you get people of different ideas, different cultures, different tribes, different religion. And we accommodate all those people. So if a Muslim in the party said no, we have Christians also. Let us do, I mean, Christian and Muslim prayers. Maybe wi gɛt wan pɔsin we sɔntɛm so gɛt di we i tink se nɔ, na in fɔ pre, but at the end of the day, the party will say, no, we have to do both Christian and Muslim prayers. That's how we work in the party. But if for some reason somebody take am out of context, you always have people. Ɛnitɛm we sɔmbɔdi want trɔbul, na smɔl tin nɔmɔ i kin tek am out of context, i spɔl am, i wetin dɛn kɔl am. But we have our own challenges like any other party, and we are working on it. So da wan de, a nɔ want mek yu wetin dɛn kɔl am. Of course, the disaggregated opportunities dɔn tɔk ɔn am. Bɔt pipul fel fɔ rialayz wan tin. Ɛn a tink Abu Kargbo go jɔs ɛnd ɔp wit dat bikɔs i gɛt patikyula data ɔn dat. Bɔt wetin mi kin tɛl una clearly, Sierra Leoneans, wi de fɔgɛt vɛri, vɛri kwik. Way wi so gɛt da shɔt mɛmri, wi nɔ de mɛmba? And that is not an insult. Please, don't get me wrong. For all these years we wi de kɔndɔkt ilɛkshɔn, we ilɛkshɔn de apin na dis kɔntri, apart from ECSL sɛf giving a disaggregated result, ivin di redio steshɔn dɛn bin de pronawns ɛn anawns disaggregated result by polling stations we pipul dɛn de tek buk fɔ de go de mak. Pipul dɛn de mak. Nɔto so? Una mɛmba? ILM by polling station. Pipul, in fact, dɛn de se SLPP na dis patikyula steshɔn 0, APC 200. Pipul dɛn de mak. So di disaggregation nɔto ivin bay ECSL. ECSL de pɔblish, yu no, a dɔn yɛri dis, ɛn da patikyula sɛntimɛnt de egen, to be honest with you. Ɛn i gud we yu bring am kam. Bikɔs if yu nɔ bin bring am kam, wi nɔ fɔ bin ebul fɔ rispɔnd bikɔs i dɔn te, ɛn na onli a forum lɛk dis wi go ebul. So thank you very much fɔ dɛn tu kwɛstyɔn dɛn de. ECSL, bikɔs a dɔn mit wit ɔda pipul dɛn, ivin SLPP counterpart, siniɔ pipul go agyu se dɛn nɔ ɛva pɔblish disaggregate. That's not true. That's not true. Ɛn a si ɔda pipul dɛn, highly placed people in society, de trumpet that false narrative. Dɛn de trumpet the false narrative. Ivin jɔnalist de trumpet the false narrative. Wi dɔn gɛt, ivin 2018, wi gɛt disaggregation of results. Bɔt pipul de mek lɛkɛ se it's new. Ɛn dis na di tin we ECSL, we King Otto kɔl dɛn, ɔlwez na dat de se, wi nɔ ɛva si, a kam na ya, a aks, we a aks, dɛn tɛl mi se wi nɔ ɛva gɛt a publication of disaggregated result. Na so ɔlwez i de tɛl mi. Ɛn a ɔlwez tɛl am se that is wrong. But the thing is, when you get a wrong notion, the more you trumpet am out there, the more readily people are, yu no, fɔ biliv se yes, this is true. So I think it is time for us also fɔ mek wi put out wi yon position fɔ lɛ pipul dɛn, unasɛf fɔ yɛri. If una want di rizɔlt, una want di wetin dɛn kɔl, wi kin mek am accessible to una. Bɔt lɛ unasɛf no se it is not true. So I go hand over the mic to Abukar bikɔs i gɛt specific data fɔ gi una on that disaggregation of results. Yes, sir. Deliberately, a nɔ wan mek ɛni stetmɛnt tide bikɔs mi na ɔbsava. Wi gɛt wi wɛl-ɛkspiriɛns panɛlist dɛn. Ɛn una ɔl kin gri wit mi se dɛn dɔn du jɔstis to di tɔpik dɛn we dɛn andul. So a want una put your hands together for the panelists dɛn. Dɛn dɔn du a very great work. Very great work. Naw, lɛ a ɛksplen smɔl wetin na dis disaggregated data we pipul dɛn de se nɔ fɔ mek am pɔblik ɔ nɔ fɔ pɔblish am. Firstly, yu no se no lɔ nɔ de we se yu fɔ it ɛvride, rayt? Bɔt yu no se if yu nɔ it ɛvride, i go afɛkt yu ɛlt. Bikɔs yu nɔ want lɛ yu ɛlt bi afɛktɛd, yu de it ɛvride. Elections, the hallmark of elections na transparency. Wetin na transparency? Ɛvritin yu fɔ mek pɔblik, lɛ pipul dɛn si am. Yu ɔndastand? So even in the absence of law, no lɔ we nɔto di kɔrɛkt infɔmeshɔn da wan de, yu nɔ nid fɔ ayd ɛnitin we gɛt fɔ du wit a transparent elections. Yu fɔ mek di data dɛn pɔblik. Naw, lɛ a ɛksplen gi una wetin bin de apin. Wetin bin de apin in the previous election, even under this ECSL, we una go na tali sɛnta fɔ go tali di polin steshɔn rizɔlt, dɛn gɛt projɛktɔ we dɛn de put. Dɛn una ɔl de kam wit una rizɔlt dɛn bay polin steshɔn we dɛn kɔl di RRF. Fɔ ɛgzampul, if dɛn se wi de dil wit Brookfields, polin steshɔn 001, APC de pul dɛn yon rizɔlt we dɛn gɛt de frɔm di RRF, ECSL de pul dɛn yon RRF we dɛn gɛt, ɛn dɛn projɛkt am na di projɛktɔ so dat una de si we dɛn de ad am. APC 60, SLPP 20, dɛn put am na di projɛktɔ. Da tɛm de una ɔl de satisfay se yɛs, wetin wi gɛt, na in dɛn put na dis projɛktɔ. Wetin ECSL gɛt, na in dɛn put na di projɛktɔ. Afta dɛn dɔn ad ɛvritin, dɛn de print da wan de. Da wan de we dɛn de print bay polin steshɔn, na in dɛn de gi to di pati ejɛnt we go na di tali sɛnta. That is the disaggregated data. There has never been election we dɛn nɔ de gi pati ejɛnt da infɔmeshɔn de we dɛn de print. Dɛn de gi una bifo ɛva dɛn satifay di rizɔlt. So anybody who says they have never given disaggregated data, na fɔls infɔmeshɔn. Na fɔls infɔmeshɔn. Wetin yu de go du tali sɛnta if dɛn nɔ de print dɛn fɔ gi yu? Naw, lɛ a tɛl una wetin apin na dis ilɛkshɔn. Dɛn bin asayn mi na di Northwest. Northwest kɔva tri distrikt: Port Loko, Kambia, ɛn Karina. Wi de na polin, wi de na di tali sɛnta. Instɛd ɔf dɛn yuz projɛktɔ fɔ disple di rizɔlt dɛn we de kɔmɔt na di polin steshɔn, mi, of course, a go wit di RRF dɛn frɔm Port Loko. I went there with 93% of the RRF dɛn. Ɛn mi bin gɛt di filin se we wi go de na fɔ lɛ dɛn go aks wi, lɛ dɛn pul se, e, polin sɛnta 1, Lungi, SLPP na dis, APC. So wi go wit di RRF dɛn fɔ mek comparative analysis wit di figɔ dɛn we dɛn gɛt. Bɔt wetin dɛn du? We dɛn kam wit dɛn yon RRF, dɛn nɔ de sho nɔbɔdi, dɛn nɔ de anawns am gi nɔbɔdi. Dɛn jɔs de se dis na Lungi, dɛn dɛn gi dɛn IT man. Nobody knows what is on the RRF. Nobody sees it. Ɛn dat nɔ wan de apin na ɛni ilɛkshɔn na dis kɔntri. A de bɛt ɛnibɔdi we wan go tɛlivishɔn, we wan go redio fɔ go disiv di pipul dɛn, a de bɛt am bak se dat nɔ ɛva apin na dis kɔntri. I nɔ wan de bi. So wetin dɛn de ad, di pɔlitikal pati dɛn nɔ de si am. Di pɔlitikal pati dɛn nɔ no. Una mɛmba se wan bay-ilɛkshɔn we wi gɛt na Koinadugu, usay SLPP gɛt 49. Ivin we dɛn disple am na projɛktɔ, ɛvribɔdi de si am. Instɛd ɔf dɛn rayt 49, dɛn rayt 149 fɔ mek shɔ se SLPP lid. Di wan we wi de si o. So talk less of di wan we wi nɔ de si. Ɛn dat de agens di fundamentals of transparent elections. We dɛn se elections should be transparent, Una fɔ si ɔltin. Bɔt lɛ a shɔk una bifo a tek mi sit. Wetin apin? Wi de insay di tally center, na im dɛn anawns 60% of polling stations. 60% of polling stations na Poloko contain 502 polling stations. 60% of polling stations na Kambia contain 318 polling stations. We dɛn rich 60% of the polling stations, Kambia bin gɛt 318 polling stations na di rizɔlt. At dat tɛm na di tally center, wi nɔ ivin kɔnt wan rizɔlt yet frɔm Kambia. So how did they get it when they didn't get it from the tally center? We na frɔm di tally center dɛn de sɛn am to national. Wi aks di returning officers dɛn de. Wi aks di returning officers dɛn de se na una sɛn rizɔlt na di ECSL ɔfis? Dɛn se nɔ, nɔto wi sɛn rizɔlt. Usay dɛn pul rizɔlt fɔ dat 318th polling station we wi we de nɔ ɛva kɔnt wan frɔm Kambia? Wetin mek wi de tɔk dis? Tide na SLPP, tumara i go bi ɛni ɔda gɔvmɛnt. Wan tin we de mek kɔntri unstable na we dɛn nɔ gɛt transparent, free and fair elections. Yu ɔndastand? So ɛnibɔdi, ivin in 2018, afta di ilɛkshɔns, Nfa Ali pɔblish disaggregated data by polling station. So ɛnibɔdi we se dɛn nɔ pɔblish polling station disaggregated data, the person is not being truthful. A gɛt ɔl di polling station rizɔlt dɛn na mi fon. 2018, polling station by polling station fɔ di ol kɔntri. Fɔ di ol kɔntri, bikɔs wi bin dawnlod am as political party. Ɛn as political party, wi gɛt disaggregated data we dɛn bin de gi wi pati ejɛnt dɛn na di tally center. So lɛ pipul dɛn nɔ chenj di narratives bikɔs dɛn de bɛnifit frɔm dis gɔvmɛnt. Wɛl, a shɔ se wi go ɛnd. Yɛs, a tink se fɔ una we bin fala di basis upon which wi disayd fɔ introdyus dis monthly parliamentary press conference, na bikɔs ɔf di many attempts dɛn we wi dɔn mek na palimɛnt. If yu go na di Hansard ɔ yu go na di records of votes and proceedings we ɔda say de kɔl di minits, i go sho se frɔm di fifth palimɛnt, wi dɔn rez countless of issues fɔ mek wi yuz SO 19 we gi wi pawa fɔ sɔmɔn ministas fɔ kam ansa ɔ fɔ kam rɔk am mek wi ol dɛn to account based on the law. Nɔn ɔf dɛn kwɛstyɔn de, dɛn nɔ ɛva put dɛn na pepa. I'm actually the chairman of the business committee of parliament, not the leader of opposition ɔ ɛni ɔda mɛmba. Na di lida ɔf gɔvmɛnt biznɛs. Na in go disayd wetin de kam na pepa ɔ wetin nɔ de kam de. Di APC nɔ gɛt ability ɔ nɔ gɛt di pawa fɔ wetin kam na pepa. Wi dɔn mek several moves, even the issue of the tariff, we dɛn rimuv di social ban las, I think 2 weeks ago, I stood in the well. I raised the matter pursuant to SO 25 fɔ mek wi sɔmɔn di minista fɔ kam rispɔnd to way dɛn rimuv di social ban, we na di strata dan de, we de adrɛs po pipul we nɔ go afɔd. Dɛn se, nɔ, instead dɛn kɔl di minista, dɛn se, oke, mek di chairman of the energy committee luk into am. So that's the situation. That's why we call dem press conference. That's what wetin wi de du na palimɛnt. Wi dɔn du many, many actions. Wi de naw kɔl on una as journalists. Di bɔs dɛn we dɛn bay, ivin di fɔs bɔs, dɛn 40 bɔs dɛn. Wan bɔs, at dat tɛm, dɛn put se i kɔst ova 800 and something million leones. We if yu chɛk na di intanɛt, di sem bɔs of even bigger capacity, i de gɛt at less than even half of that price. We still, when we raise question, we do necessary procedures, nothing was done. We dɛn tif di pikin dɛn rɛs, we dɛn bin gi dɛn dat Chinese rɛs, we also stood on that. Nothing was done. And countless other issues. Una go de fala. If una go palimɛnt, una go no se yu have an effective opposition we ɔlwez de fɔ articulate di issues we de afɛkt di masses. If yu fala palimɛnt, a shɔ una se, una go no se dis wan wi du am because of the space we dɛn klos na palimɛnt. Na so dat dijital provision nɔ mek sɛns. Dɛn di las wan we a want fɔ tɔk ɔn, wetin wi fɔ dɔn du difrɛntli. Of course, frɔm di pozishɔn we di prizɛnta dɔn mek so fa, i klia se wi bin no aw wi de du am difrɛntli. When the APC was in power, even though dɛn se wi de bay ay, but we are selling cheap. 660 leones, including GST and service charge. 660 leones per kilowatt hour. Naw, we dɛn se dɛn de bay chipa, dɛn de sɛl 1 kilowatt hour at 5,317 leones per kilowatt hour. When wi kam na pawa, it's very clear se we are a government that governs for the people. We care for the people. That's why during the APC, even the fuel was subsidized. Bikɔs wi no we yu trigger di fuel component, i de afɛkt lots of things along the value chain. That's why we are subsidizing fuel. Wi de subsidize rɛs. We dɛn kam, dɛn se nɔ, wi de go, dɛn de taks fɔs, mek pipul dɛn day fɔs bifo dɛn kam, bifo dɛn provayd fɔ rɛs. That's why they reintroduce a tax we wi dɔn abandon long ago. The 10% income excise tax on rice, import tax on rice, i nɔ bin ɛva ɛgzist. Dat de bin de ɛp gɔvmɛnt fɔ ebul cushion the effect on the price in formula for rice. When wi kam na pawa, we are a government that cares for the people. That's why whenever wi de, wi de subsidize fɔ di basic commodities dɛn we de afɛkt on the ordinary lives of the people. Thank you very much. Jɔs to wrap up naw, wi gɛt tu kwɛstyɔn we dɛn aks. Wan, di fɔs kwɛstyɔn, di fɔs tin we a want fɔ mek wi ɔndastand. A couple of weeks ago, pipul dɛn bin de ala se wi de kam gɛt nuclear plant na Salone. Di smɔlɛst nuclear plant we dɛn bin establish na 5,000 megawatt. Ɔl di ilɛktrinisiti wi nid insay Salone, i nɔ rich 400. So dat de una go no naw usay fɔ klas am. It is not true. Then on the other hand, sɔmbɔdi frɔm AYD aks se, wetin wi go du difrɛn? A go tɛl yu se frɔm we wi kɔmɔt na gɔvmɛnt in 2018, wi as a party, wi nɔ ɛva detach wisɛf from what needs to be done. Na in mek wi ɔlwez de fala di sɛktɔ dɛn fɔ si di gaps. Wi du wi risach ɛn fɛn ɔt wetin wi nid fɔ du. So we are ready fɔ mek wi kam into gɔvmɛnt fɔ hit the ground running. So wi kam into gɔvmɛnt tide, wi no wetin dɛn fɔ du fɔ lɛ wi sɔlv di ilɛktrinisiti prɔblɛm, di ikɔnɔmik prɔblɛm, di prɔblɛm fɔ fyuɛl, ɛn ɔl di ɔda tin dɛn. Dɛn Bakish aks se di fɔma ɛnaji minista bin de, i dɔn kɔmɔt, a nyu ɛnaji minista dɔn kam, dɛn wi stil de gɛt blakawt. A wan tɛl yu se if yu tek babu, yu put lipstik pan am, i nɔ go ɛva bi Salimatu, na babu bak. So if di sistɛm dɛn rɔng, we dɛn de tek di mɔni, dɛn put am na akawnt, na single treasury account, dɛn de yuz am fɔ ɔda pɔpɔs, unless yu put Musa, yu put Solomon, yu put Aminata, na di sem blakawt wi de gɛt. A tɛnk yu. Thank you. Thank you very much. So wi go kam to the end of the press conference. Members of the Fourth Estate, lɛk di las prɛs kɔnfrɛns, a want fɔ mek una ɔndastand se wi gɛt wi paliamɛntri lidaship na ya so. So, in addition to di kwɛstyɔn we una dɔn aks, una kin grant intavyu. Dis na an opportunity fɔ mek una gɛt plɛnti nyuz. In addition to the parliamentary leadership, wi gɛt a good number of wi esteemed members of parliament na ya so. Dɛn de ya, una kin grant dɛn interviews as well. Una gɛt di leadership of the party present na ya so, ɔl una ɔlso kin grant wi interviews. So fɔ dis nɛks couple of weeks, una gɛt opportunity fɔ gɛt inof nyuz ɔn issues dɛn we una fil se una want fɔ kɔva. In closing, as always, una kin tɔk to mi deputy afta di press conference, Mohammed Pope Kamara, we go arenj ɔda issues dɛn we pertinent to una facilitation. Thank you all very much. A want fɔ tɛl plɛnti tɛnki. And also important, a want fɔ lɛ una no di parliamentary spokesman, Honourable Dr. Mohammed Mompha Koroma, anything about parliamentary information, una mit am, Dɛn go ebul facilitate interviews also ɔp Parliament de. So una nid fɔ no am, una mit am, una tɔk to am. A want fɔ plɛnti tɛnki to wi members of parliament, especially the leadership. Plɛnti tɛnki to the leadership of the party, and also a special thank you to wi former deputy speaker, wi running mate, and also wi former leader na parliament, and also to you members of the Fourth Estate. Wi want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Wi op se wi dɔn gi una plɛnti infɔmeshɔn tide. Wi want fɔ lɛ una du the people of this country justice, fɔ gi dɛn di rayt.